ask me that kind of question. You dey chance me. On top of my money, you dey chance me. Go look for your money now. I be your banker, I be where you. On top of my money, you dey chance me. Why you see the money na? On top of my money, you dey chance me. I no dey like all this thing na. She dey and she dey video am now. Which one be say where the money? Guy, you see what I'm passing through? You see the money, come. She don have to steal it from me. Every But where you see the money, buy egg. My money has been missing. I don't want to come to buy egg. Which kind embarrassment? There's no need of you to steal from me. Count my game now. Favour. Mama. Chidon, don't play that thing again. I say don't play that thing again. You are feeling drop this. Mama, what is it now? You see, no? Favour. Chidon, where is my 5,000 naira? Give me that money. I don't understand. Which one be wey your 5,000 naira? Abeg, no start this evening. You say what? I say no start. Which one? How you go come out come the house of your 5,000 naira? Mama, which money are you talking about? I noticed that my 5,000 naira is missing. Guys, see what I'm passing through in my house. And this thing has been going on. I keep warning them that I don't like anybody to steal from me. I don't like anybody to steal my property. If you need any little help that I can help you instantly, I will do it. What is the point that I'm still buying food, I'm still trying my best, and you're still stealing from me? Does it really make sense? If person dey steal for you, Chidon, does it really make sense? Why you go dey talk na dey call my name? I no understand. Which one you stealing from me? Favour, listen to me. Listen to me. I don't want to talk much. I don't want neighbors to hear my voice. I don't want people to label that, ah, these people are talking, oh, they are stealing money. Chidon, just tell me the truth. Where is my 5,000 naira? I dropped 25,000 naira yesterday when I came back from work. This evening, I said, okay, let me go and remove that money and send data. I noticed that 5,000 has been missing. Where is my 5,000 naira? You know where you keep your money. Go and I just dey come this house. This small thing, you go open camera, dey video person. Let her Why will I not open camera? Why am I not going to open camera? When you keep on stealing from me. One day I go break this phone. I will break the phone. You know where? I will break the phone. You know where? You don break my phone, yeah. I never even talk anything now. You never even replace my phone. What will you do? Don't talk wait, wait now. So I see you buy four egg this morning and Indomie. Which kind nonsense question be that now? See, you buy four egg. Wait now. Kind of thing now break you for. Chidon, where's my money? Where do you see the money to buy? I don't understand. Which one you say where did I see the money? No ask me that. No ask me that kind of question again. Wait, I see you buy egg and Indomie. Where you see the money to buy? See wetin come on. Mama, calm down. I see am buy egg and Indomie. You buy egg and Indomie. Where do you get the money? Yes. Wait now. No, which one say I buy egg? I see you buy egg. No provoke me o. Which one say I buy egg? Where do you see the money to buy egg? I dey talk to you, see, dey go talk to you. Which one is just Where's my 5,000? I no dey work. If you see the money, bring am come now. Where's my 5,000 naira? Man, no ask me that kind of question. Man, no vex for you. No ask me that kind of question. On top of my money, you dey chance me. Go look for your money now. I be your banker, I be where you. On top of my money, you dey chance me. Why you see the money now? On top of my money, you dey chance me. This thing now, she dey and she dey video am now. Which one say where the Guy, you see what I'm passing through? You see the money, come. She don have to steal it from me. Every But where you see the money, buy egg. My money has been missing. I don't want to come buy egg. Which kind embarrassment? Me, I no dey like all these things now. So me, I no dey work. I no dey work. Every time. See what I'm passing through. She don has been stealing from me. Mama, which one I noticed I dropped 25,000 naira yesterday. I noticed that 5,000 has been missing. Where's my money? You have been stealing from me. Go find my money. Give me my money. Give me my money. Provide my phone. Provide my phone. Eh? Provide my phone. Okay, you're stealing my money. I go break this one now. I go break this one now. Leave that phone. I go break this one now. Which one be say? Carry that camera comot for here. Carry that camera comot for here. Carry that camera comot for here. I say carry that camera comot for here. Wait now, wait now. Me, I no dey like all these things. Carry that camera comot for here. I don tell you. Carry am comot for here. Me, I no see your money o. Me, I just come this house. I no know. How many Indomie she don buy today? She buy four egg, two Indomie, those small small one, and one bread. Where's my money? Stop. Drop this thing. Where's my money? Na don dey tell me this night o. Wait. Ma, wait now. It's like you don't like to stay here. Wetin dey do this woman now? Eh? But you don't, if you see the money, you don't ask that question. Which one be say I see the money? Where you see the money, buy all those things. I no like that kind talk wey you talk o. I no like all this thing, and she dey video am na. Wetin be this one sef? You don na your back. Ah, every time wahala for this house. You your own don, you don too do for this place o. Na my boss be this now. Wait, dey carry my boss dey go. Wait now, na my boss be this. No carry my boss, na my boss. No touch my thing again. Una pack una thing go. Na my boss be this. No, no carry am. Abeg, comot for here. Me, I just dey come this house now. Wait, I no see your money. Mama, calm down first. This thing na our sweat and hustle. Me, I just dey come this house. Na our hustle be this. You no go fit carry am comot like that. This is my boss now. Wait. Which money? You cook four egg and three indomie according to Favour. Where is my 5,000? Okay, na collect am. Wait, do your work. E be like say you dey. Give my bag. Give my bag. Mama, leave my boss. Na me comot am. Leave my boss. Na me comot am, yes. You thief my money. Na me comot am. I say you leave this house. Every time na me comot am. Wetin you do? Leave this house. My phone, you never buy my phone. Buy my phone. Mama, leave my boss. Leave my boss. Leave my boss alone. Thief am as I just dey pack in this house. Na me comot am. You wey dey there dey sharp mouth say I buy four egg and two indomie. I no give you 2,000 naira for the money. Guy, you don see. Na she don dey steal my money. Na me steal am, you break my phone. Yes, and I So you have the mind. I go continue dey steal your money for this house until you replace my phone. You have the mind to enter my room and steal my money again. Guy, you see, in the end of it, the truth is coming out. I go continue dey steal am until you bring back my phone. What? Even na how dey see am, even this one wey you use dey do this your camera, I go break. If I no break this phone, you know say no be me. Chidon, go leave my house. Mama, wait now. This thing don reach this house. And now. It's getting too much. Leave my house. Da. E be like say me I go leave this house. I no dey like wahala. Wahala too much. Me, I no go. See your bag. Make you no carry my own bag. What happen? You have been stealing from me. Mama, me I no steal o. I no steal. Yeah, I no go. I no go leave. They give me 2,000. They give it to you. I did not know it's from that money. I did not. How did I know? You don't. How did you, me? You did not tell me now. Eh? Do your worst. Guys, do you see what I'm passing through in my house? I go continue dey steal that money. Anywhere wey I see your money, I go carry am until you buy my phone. Leave my house. Leave my house. Do your worst. Guys, see what I'm passing through. The next month you go dey talk pia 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 like say no be me and you dey come this house. Do your worst. Go replace my phone. Chidon, I don't want problem with you. Please. I want you to go. Okay. Leave my house. Mama, leave my box now. No, now. You know, we carry my box outside. Leave my house. This woman, leave me alone. I no dey go anywhere. I no dey go anywhere. I no dey go.